Сайынгы навигация сонуннарыттан бүгінгі күнге өлөнер үстегі қолбұқтақ пароходства данныйдарынан Асетроваттан тағағы тейі бұланы ағары туалла. Оқсоғылықтың тұту материалын теревді үлетеме чүгейттік барар, білеген арктикал ұстыргар тағағы тейелер. Яна онна индигирка рүстерінен тас чоғыт олыру тексерділер, әтіне тағынан жақусқа реч пордуттан қотулы ұстырға тейіқтәқ, генеральный тағағас барыта толыру сүйекенен үлі бүтті. Білген Вадим Тюрнев судынанан келер туғанна ақмалы салы тағағы қалымы рүстардыытынан нелектер күйтелілер, манна медицинское оборудование тұту материаллары кеддилер.